Baitu jo nan bujang, ya kan? Nyo adokan di urang duo calon. Nan ciek kuniang lansek, giginyo putiah, rambuik panjang, iduangnyo mancuang. Nan sorang lai itam manih, rambuik garitiang, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Dicaliak kaduonyo ragu, nan ma, nan ma. Ah, salat istikharah. Sudah salat istikharah, kanai jo ati kaduonyo, Ustaz, ah, nikah kaduonyo. Jadi, apa persiapan kita? Pertama, akidah jan lamak. Akidah jan barubah-rubah. Akidah jan rapuh. Akidah tu harus kuat. Kalau akidah kita rapuh, ibadah kita ndak akan duduk masalahnya di sana. Kini masih banyak jo urang nan lamah akidah ko, Pak. Jua tarayu, kok ndak jo pitih, jo pangkek. Kok ndak jo pangkek, jo kedudukan. Kok ndak jo kedudukan, jo kecantikan. Amuah urang manuka agamonyo, asa lai nikah jo padusi baagamo lain, nan rancak. A nan lamah tu? Akidah. Kalau akidah lamah, samo jo rumpuik kiambang. Siko di tabek-tabek, ado ndak tumbuah rumpuik kiambang? Apo kiambang tu, kek? Kateh pucuak ndak sampai ka bawah, urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konon kok ombak maampehan. Kata orang sekarang, ndak punya karakter, ndak punya pendirian. Mudah tergoda. Jadi, untuk bekal mati, akidah jan rusak. Di nagari Kolok ko, ado ndak nan urang mamintak doa malalui kubua ulama nan lah mati? Lain ndak? Alhamdulillah. Ya kan? Mujua bana ambo. Masih banyak orang yang seperti itu. Ado kuburan di Taram, kami pai baralek jo anak ka sinan. Baagiah kulambu kubua tu. Bantuak rumah anak daro jolong nikah. Ya kan? Tapi nan urang Taram tu, kato baliau-baliau tu, kini ndak ado nan sarupo itu lai. Urang lua nan pai ka sinan. Satiok urang datang dari kubua tu, tapaso babawo lo tanah baliak ka kubua tu. Sabab balubang kubua tu nyo. Nyo ambiak tanah tu, nyo bawo pulang untuak tangka pianggang. Ya kan? Ah, sabab kubua ko kubua ulama kiramat. Ya kan? Berdoa itu kepada Allah kita memohon. Kalau pai kito ziarah kubua, Bu, sia se nan bakubua sinan? Ulama gadang, ya kan, penyebar agama di tanah air ini, karajo awak tibo sinan, partamo lo mambaco salam. Ya kan? Awak tibo di kuburan tu, ka masuak ka dalam, "Assalamualaikum ya ahlad diyar." Jadi, kubur itu bukan tempat selama-lamanya, transit. Jadi, kalau awak malapeh mayik ka kubur, mari kita antarkan saudara kita ini ke tempat transitnya di kubur. Itu nyo. Ndak tempat terakhir dah. Tempat terakhir tu kalau ndak sarugo, narako. Itu sajo tampek. Jadi, jaga akidah. Jangan mengeramatkan kubur. Minta saja kepada Allah. Itu akidah. Jadi, akidah tu, kato urang Minang, samo jo kayu gadang. Kalau dapek, ba kayu gadang, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Ah, sudah tu alai ayat nan ambo baco tadi, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Setiap yang bernyawa akan mati. Saudara saya sama-sama mubalig, ya. Awak ko kan bersaudara kalau urang mukmin tu. Ari Rayo Haji kapatang ko, khutbah nan kaduo. Sadang mandoa tu, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat." Iya kan? Ah, inyo ka maraok tu, inyo sambuik dek urang. Kiro ndak ado lai. Sadang khutbah hari rayo. Marnis Bakrum namo baliau. Dalam usia 75 tahun. Ya kan? Kami kan nan mudo-mudo, pemuda ko, Pak Ustaz, alun tantu lai, mungkin lamo kami mati lai. Kiro-kiro lah banyak ndak pemuda-pemudi nan mati dek narkoba? Lah banyak. Di bia mudo nah, kalau jalan iduik tu sasek, bisa umua pendek. Tu nan kaduo lai nan manyababkan nan mudo-mudo ko banyak mati, berkendaraan. Japang agamonyo apo? Sinto, agamo resmi, tapi nyo samo jo awak. Nan banyak tu indak baagamo tu. Urang awak nan kan baitu tu. Nyo Islam pi indak sumbayang, pai ka gareja indak lo nampak. Pai ka kelenteng indak lo. Indak tantu agamonyo tu. Basunaik lai. Japang tu baitu juo. Iya kan? Tu Japang. Kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan. Makanya Jepang itu setiap hari ada saja bunuh diri. Karano akidahnyo ndak ado. Jadi, Japang tu kalau inyo berhasil, nyo ndak mambawo peran Allah sinan. Nan berhasil tu katonyo iyo inyo. Kalau awak urang mukmin kan indak. Semuanya peran Allah. Kalau dia gagal, iyo inyo nan gagal katonyo, ndak paralu iduik lai, bunuh diri. Malah sampai sekarang Jepang begitu maju, masih disediakan oleh pemerintahnya tempat bunuh diri. Jadi awak kalau gagal, Pak, jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Nah, tu dakwah kalau urang mukmin. Japang dah. Jadi, setiap kita ini, siapapun akan menemui kematian. Akidah diperkokoh, ibadah diperbanyak. Kuncinya ikhlas. Tu nan kaduo, jauahkan urang-urang nan bakarajo samo jo jin. Urang bakarajo samo jo jin tu, Pak, banyak lo urang picayo jo inyo tu. Iya. Kecek dokter, sakiknyo saraf terjepit. Iya kan? Tu manuruik ilmu kedokteran. Apainyo ka urang nan dari muluik ka muluik, si anu tu urang santiang lah. Iya kan? Nyo resek baitu pinggangnyo, atau kalua paku. Antah di ma pakunyo siang antah. Tapi urang tu tatap ndak sehat. Karano nan maagiah sehat tu Allah. Amalah ado lo urang kini, urang nan nyo anggap bakapandaian sarupo itu, urang pintar katonyo. Pailah ka urang pintar sinan, ah. Karano nan datang urang pandai. Kalau iyo ka batuhan ka Allah, iyo lai ingin mempersiapkan diri untuak mati, jan picayo jo urang-urang nan bakarajo samo jo jin. Jin ko barana ka eloknyo, Pak, nyo bingik ka awak. Ba mangko bingik, nyo ndak dipicayo dek Allah jadi khalifah. Yang jadi khalifah tu dipercaya manusia. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sia? Nabi Adam. Bak katurunan sampai ka awak kini. A tandonyo baso jin ndak buliah dek Allah jadi khalifah. Satiok awak ka pilkada, Pak, cubo Pak caliak, urang nan mambuek baliho, urang sajo kan, ado baliho jin. Ndak ado, Pak. Ndak amuah nyo mambuek tu. Nyo ndak dipicayo dek Allah jadi khalifah. Jadi ndak ado jin mancaleg. Atau ko nyo bingik ka awak. Sampai hari kiamat, kita akan digelincirkannya. Ah, mintak tolong awak jo urang nan bakarajo samo jo jin. Bara ka bodoh awak. Ndak ada tempat meminta kecuali Allah. "Faghfir li dzunubi." Ampunkan dosa, ya Allah. "La yaghfiru dzunuba." Tidak ada yang bisa mengampunkan dosa saya illa anta, kecuali Engkau. Nabi kan kekasih Allah tu, Pak. Ndak bisa Nabi tu maampuni doso awak. Mangko kok basalawat ka Nabi nan biaso sajo salawat, a tu, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa barik wa sallim." Tu sajo. Jan ditambah-tambah. Nabi tidak bisa kita minta ampun kepadanya. Jadi, segala doa hanya ditujukan kepada Allah. Nah, ambo baco hadis tadi lai. Kalau awak mati, jadi persiapan awak ibadah, akidah diperkokoh, ibadah dipabanyak. Ibadah nan lah wajib ditambah jo nan sunat. Salat sunat, ma nan banyak jo salat wajib? Banyak salat sunat, Pak. Jan ditinggaan salat sunat. Iya kan? Salat wajib limo wakatu sajo, Pak. Ado salat nan mambali baju baru awak dinyo, mambali kain saruang baru, mambuek kue, apo tu salat sunat tu? Salat a? Salat ari rayo. Ha, pagi lah tibonyo sinan tu, nyo bali tilakuang nan baru, baju baru, sajadah baru. Nyo piliah saf nan di muko. Ha, sambayang limo wakatu ndak ado doh. Kan alah jo tu, Ustaz, lai sambayang jo duo kali satahun. Salat sunat banyak, salat sunat hajat, salat sunat tahajud, salat sunat istikharah, ya kan? Salat sunat taubat, salat sunat witir, salat sunat duha, salat sunat syuruk. Banyak. Kalau salat sunat istikharah tu, manantukan pilihan. Ado ragu awak duo pilihan, ciek awak sato tes di PLN, lulus. Tes lo ciek lai, lulus lo di Telkom, nama ko. Nah, awak samo lulus. Nama awak nan ka datang dipanggia. Ragu, salat istikharah. Nyo pasti nyo cenderungkan dek Allah ati beko tu. Baitu jo nan bujang, ya kan? Nyo adokan di urang duo calon, nan ciek kuniang lansek, giginyo putiah, rambuik panjang, iduangnyo mancuang. Nan sorang lai itam manih, rambuik garitiang, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Dicaliak kaduonyo ragu, nama, nama. Ah, salat istikharah. Sudah salat istikharah, kanai jo ati kaduonyo, Ustaz, ah, nikah kaduonyo. Kok lai talak? Tapi kok ndak talok, ciek tu lah. Banyak. Salat hajat begitu juga. Ada hajat kita yang belum sampai, minta melalui salat kepada Allah. Jadi, Nabi itu mengarahkan kita beribadah. Zat yang wajib diibadah itu hanya Allah. Ndak ado urang kiramaik, ndak ado guru, ndak ado, ndak ado. Nan namonyo alam ndak ado nan patuik diibadahi. Ibu, awak pai ka Makkah kan disuruah ziarah ka kubua Nabi ka Madinah. Urang nan tak mangarati, nyo mandoa tu madok kubuanyo. Kubua Nabi tu kalau awak madok ka kiblat, sabalah kida awak tu. Ah, sabagian urang madoknyo ka kubua tu, nyo pacikan, nyo lakak di pulisi tu. Syirik, syirik. Ka kiblat madok, ndak ka kubua Nabi tu doh. Nabi tu manusia. Ndak bisa dia mengabulkan doa kita, ndak bisa dia mengampunkan kita. Yang mengampunkan kita Allah. Jadi, ndak buliah kubua Nabi itu dikeramat-keramati. Ndak buliah. Sama saja dengan kubur kita, cuma dia dimuliakan Allah. Ah, kalabihannyo, tubuhnyo tu sarupo urang lalok se dikubua. Ndak lapuak-lapuak. Ndak babaun, harum. Nah, tu Nabi. Tapi ndak buliah kito, apo kan, basalawat ka baliau, iyo, Allahumma salli ala Muhammad. Kalau awak basalawat ka Nabi, ciek, nyo balehan dek Allah ka awak 10. Jangan ditinggalkan amal-amal sunat di samping yang wajib. Bab itu, Ustaz. Nanti, Pak, ditimbang doso jo pahalo awak di akhirat. Dek awak manusia biaso, ndak nabi, kiro barek ka kida, barek doso. Itulah cameh awak. Iyo cameh urang banyak doso ko, bacolah Quran. Wujuhu yauma idzin khasyi'ah. Ada wajah di akhirat nanti penuh ketakutan. Amilatun nasibah. Akibatnyo sudah tu, tasla naran hamiyah. Sudah tu, tusqa min ainin aniyah. Laisa lahum ta'amun illa min dari'. Ndak ado makanan di sinan kecuali pohon berduri, nanah dan darah. Ndak ka basuo samalado jariang sarupo tadi. Di dalam narako tu. Ya kan? Tidak menggemukkan dan tidak menghilangkan lapar. Ah, urang itu tu cameh wajah. Urang banyak doso. Nah. Bapak-bapak, ibu-ibu, awak urang mukmin, lah cameh, barek ka kida, ah, kecek Allah ka malaikat. Tolong lihat amal-amal sunatnya. Salat duha, salat tahajud, ya kan? Sadakah, infak, korban di hari rayo haji. Ya. Banyak. Ha, nyo tonggokan baliak ka timbangan tu, barek ka suok nyo jadi. Atu gunonyo nan sunat tu jan maleh mangarajoan.